Tasil, sağlıq saqlav, şahsiyleştirüv ve energomustaqillik sistemalarınıñ inkişafı içün umumiy programmalarnı işlep çıqarmaq. Bunıñ aqqında Ukraina baş naziri Vladimir Groysman Bütündünya bankı gruppasınıñ prezidenti Jim Yong Kim ile añlaştı. Taraflar Ukrgazbanknıñ şahsiyleştirüvine halqara para şirketiniñ celp ettirilmesini de muzakere etti ve mütenasip memorandumnı imzaladılar. Bu vesiqa Ukraina bank sektorına yatırımlarnıñ qoşulmasına müim bir adım olur. Яке завдання головне сьогодні стоїть перед нами? Ögümizde turğan vazife, vızlı iqtisadiy teraqqiyattır. Bu teraqqiyatnıñ mahsulatı, ukrain vatandaşlarınıñ yaşayış seviyelerine yatırım olaraq qoşa bilecegimiz vastalar olacaq, maaş, aylıq, iş yerleri ve hızmetler ceetinden yaşayış keyfiyetiniñ deñiştirilmesi, tasil, tibbiyet, infrastruktura ve ilâhre. We have not only gone to our limit Ukrainağa destegimizniñ limitini aştıq, şimdi daa da çoq yardım etmek ve zaruriy resurslarnı teminlemek içün Halqara para fondunen sıqı çalışamız. Ukrain islâatlarına işanamız ve Ukrainağa ümüt bağladıq. Bu dünyada eñ büyük tayanmadır.